кыздар, костюм кийген егеттер, минекетке электим ахыры. Был сараны Максим Горький исемдәге 3 һанлы гимназия укучылары ел һайын көтеп ала. Быел 17-нче тапкыр үткәрелә. Дур тамаша залында яңгыраган талгын көйдәр кыздар егеттерне бәергә сакыра. Ысынлап та әкияттәге һымак. Бұл сарага нисек әзерләндең? Мин прическаны эшләнем, күлдәк алдым һәм 2 ай репетицияларга йөрдек. Безнең сара бик матур килеп сыкты, миңа бик охшаны. Безнең мәктәптә ошолай матур байрамдар күп була. Без бүген тарихка әйләнеп кайттык. Гимназистлар сарага 20-нән ашу бейеү әзерләгәннәр. Классик бейеүҙе лә заманса яңыртылган төрҙәрендә бик оҫта башҡаралар. Афариндар, хәрәкәттәрҙе бер ишетеп башҡарыуҙары айырыуса һоҡлана уята. Сығарылыш уҡыусылары өсөн был сара бигерәк тулҡынландырғыс. Улар мәктәп менән хушлаша. Төрлө бейеүҙәр өйрәнергә лә, имтихандарға әҙерләнергә лә нисек өлгөргәндәр икән? Быйылғы 17-нче тапҡыр үткәрелгән ошо Мариям балы Өфөнөң 450 йыллык юбилейына, шулай ук быйылғы ғаилә йылына арналған инде. Килгән кешеләр арасында күргәнегеҙҙер үҙегеҙ, күберәк ғаиләләр менән килгәннәр. Шунан балалар да бейенеп бит инде. Шунан һуң ата-әсәләр дә күп ҡатнаштылар быйыл. Сарала сығарылыш уҡыусылары ғына түгел, кескәйҙәр ҙә ҡатнашты. Ҡайһы берҙәре был байрамда беренсе тапҡыр сығыш яһай. Улай тип әйтмәҫһең дә, кескәй генә булһалар да ҡалай дәртлеләр. Сығарылыш уҡыусыларынан ҡалышмай, матур итеп сығыш яһанылар. Ниндәй бейеү бейенегеҙ? Без бүген яҙғы вальсты бейенек. Без төркөм менән матур күк төҫтә күлдәк алдык. Был сара олоһон да, кесеһен дә әкиәт иленә саҡыра. Әйтерһең дә, мин гимназияла түгел, принц менән принцессалар батшалығында. Тамаша залында ултырған уҡытыусылар, килгән ҡунаҡтар ихлас йылмайып һоҡланып ултырҙылар. Бигерәк тә кескәйҙәргә оҡшаны. Улар ҙа киләсәктә ағай-апайҙары һымаҡ был сарала сығыш яһарға теләйҙәр. Талғын көйгә бейгән ҡыҙҙар егеттәргә ҡарап, кемдәренә һоҡланмай икән? Тиҙерәк кенә үсергәйне, ошондай кеселәрҙә мин дә ҡатнашыр инем. Наҙгөл Ғәбитова, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.